Hola, soy Francisco Javier López y voy a repasar con vosotros los sonidos del chino a partir del sistema de transcripción del pinyin. Vamos a ver cómo se pronuncian las diferentes letras en el pinyin y las vamos a ver por grupos. En primer lugar vamos a ver el grupo con estas 6 primeras letras, la B, la P, D, T, G y K. Esas son las que vamos a ver cómo se pronuncian. En primer lugar tenemos la B. La B es un sonido, es una letra que nos debe confundir, porque aunque parece que se pronunciará como el español, ba, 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 no, en chino no se pronuncia igual. En chino se pronuncia como pa, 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 pa. ¿Os fijáis? La B no se pronuncia como una B, se pronuncia como una P, P. Entonces, B-A se pronuncia pa, no se pronuncia ba, se pronuncia pa, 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 pa. Por ejemplo, papá, en chino se dice papa, papa, no baba, baba no, papa, papa. Eso es la letra B. Cuidado que no se engañe. La siguiente letra, la P, también nos puede engañar un poquito, porque no se pronuncia exactamente como una P española, sino que en esta letra hay que soltar mucho aire de golpe. Por lo tanto, para hacer la sílaba P-A, no decimos pa, sino que decimos pa, pa, pa. ¿Os fijáis que al hacer la P, luego me quedo ahí un poco con el aire contraído, ahí quieto, y de repente lo suelto de golpe? Pa, pa, pa. Como en inglés, park, pa. Ese es el sonido P. O, por ejemplo, PU, pues no será pu, sino que será pu, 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 pu. Con aire, soltando mucho aire. Esa es la P. La siguiente le vuelve a ocurrir lo mismo que a la D. La D tampoco se pronuncia como una D, sino que se pronuncia como una T. Como una T. Entonces, por ejemplo, D-A no se pronuncia da, no. Se pronuncia con una T, o sea, ta, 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 ta. Ese es el sonido de. Por ejemplo, D-U, ¿ah? Con ese tono, por ejemplo, pues no se pronuncia du, sino que se pronuncia tu, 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 como una T española. La siguiente letra es la letra T. La letra T, seguimos como le ocurría a la letra P, la T no se pronuncia como una T española, sino echando mucho aire. Entonces, una sílaba como T-A, vamos a ponerle un tono primero, no será ta, ta, no, es ta, ta, ta. Tenéis que aguantar el aire un momento y soltarlo de golpe. Ta, ta, soltándolo de golpe. Eso es una T. T-U, pues lo mismo. Por ejemplo, un tono tercero, tu, tu, con aire. La siguiente letra que vamos a ver es la G. De nuevo, lo mismo que ocurre en los casos anteriores de este grupo. La G no se pronuncia como una G, sino que se pronuncia como una K, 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 como el español que o caro, K, K, K. Así, la sílaba, por ejemplo esta, no se pronuncia gao, gao, no. Se pronuncia cao, cao. ¿Os fijáis? La G como una K, cao. Bien. Y por último, para terminar con este grupo de letras a las que les ocurren cosas parecidas, está la K. Seguimos en la misma línea. La K es como la G anterior, es decir, como un sonido K, pero soltando mucho aire. Por lo tanto, en un sonido, en una sílaba como K-A, no será K, sino que hay que soltar mucho aire y por lo tanto decir Ka, Ka.
k, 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 ka. Bien, pues estas son las letras del primer grupo.